Nos ta sigui shonan sigur awe tardi, continuando cu mas y locual ta bira nos informacionnan pa bo tambe. Ta continua cu mas tambe sigur na tur esnan cu ta hunto cu nos tambe conecta. Manera cu nos a habri programa tambe mencionando ariba locual cu ta bira e, ban pone, e topico di dia di awe. Festival Un Canto por Reposición di Bandera ta conoce algun cambionan e aña aki. Anto cambio basicamente di localidad. Anto pa e motibo tambe nos tin Jessica hunto cu nos, ya cu nan ta encarga cu locual ta e categoria adulto di e festival akinan cu ta tuma lugar dia shete di maart. Jessica, bon tardi, con ta? Con bai Brian, bon tardi. Con, con, con cos ta bisa Jessica? Con cos ta bisa? Nos t'ei, nos t'ei. Un poco cansa ainda despues di Carnaval. Ok. Y awor aki nan nos ta switch di biaha pa Himno di Bandera. Tremendo, tremendo, tremendo. Mi ta, mi ta imagina cu aki nan mester trabou ta cla pa cuminsa pa locual cu ta e festival aki nan. No cu nos ta cla pa cuminsa, nos a cuminsa caba. Ah, ah. Nos a cuminsa caba mirando cu despues di carnaval di biaha nos tin nos himno di bandera, kimen nos no por warda carnaval caba nos cuminsa. Nos a cuminsa di biaha cu preparacion pa nos himno di bandera. Tremendo, tremendo. Inscripcion ta habri pa locual cu ta e festival caba. Nos a wak e publicacion tambe ariba boso pagina. Kimen esnan cu lo ta desea pa participa, nan por freely inscribe esaki. Sí, nos a habri inscripcion ayera, e ta habri. Inscripcion ta te dia un di mart. Ok. Dia un di mart nos ta cera inscripcion. Kimen nan tin tempo suficiente pa pa schrijf in. Si nan tin pregunta nan por tuma contacto cu nos tambe. Nos kòrda cu tin dos categoria. Nos tin e típico di antaño. Ey, ok. Nos tin esey y nos tin e festival normal cu nos ta acostumbra con el. Tremendo, tremendo. E ta bon pa pone net esey ta e pregunta tambe cu bo ta tin aña pasa of a bin cu e categoria kinan tambe. E ta sigui aña kinan. Bo bo tog wak un bon respons tambe vooral esnan cu a presencia tambe. Bo ta wak un diferencia tambe den e dos categorianan den e caso aki? Si, e tabata un categoria nobo cu ya pa prome biaha hende tabata mane puntra kiko e ta bay ta, con e ta bay ta. Pero ya aña pasa nan a wak con e tabata ta y e aña aki mayoria pregunta tabata ta Over di e parti ei di e festival, kiko ta si e ta bai dor, si nos ta bai sigui kuné, si e ta algu solamente pa pa puro, no. Esei esei ta e intenshon, pa nos keda ku e kategoria ei tambe. Tremendo, tremendo. Shona, tin bikon di antaño ta e bek asina ta m'a inskribí, no m'a inskribí, kereme, ta bai ta tremendo mes. E aña kinan nos nos a selebrá toevallig loke ta sinkuenta aña di Himno di Bandera, anto e ta algo pa selebrá den grandi. Ta algo atrobe, ma esaki ta, mi ta contento si, no ke ta topic of the day. Mes cu Dante, cambionan cu ta tini, ruman, riba social media, tur, tin ta pone negativo, tin ta pone positivo, pero Dante tabata den boca di tur hende e siman ke ta tuma lugar y awor aki nan ta mescos tambe. Anto e motibo di esaki ta manera cu nos a menciona, tin cambio di localidad, Jessica. Aña aki nan, e festival as a whole completo ta bayendo Carnival Village. Contame di esaki. Sí, esei ta korekto. E aña aki nos ta bai Carnaval Village. Ya, mirando ku bo tin e bo tin e un problema einan ku e Plaza Betico, ku e bisiñanan, ku tur eseinan, ke men bo bo ta mará na orario, bo ta mará na zonido, e ta bira difísil pa e parkeo. Tin hopi tin hopi aspektonan. Anto pa es motibo nos ta bayendo e tabata un voorstel di di gobierno di Aruba mirando cu nos nos ta sincero e e festival a bira asina grandi cu a nos como fundacion nos no ta haya sponsor suficiente pa nos por hacié ariba nos mes. Ke men gran parti di e Gasto ta wòrdu kubrí dor di gobièrnu. Anos komo fundashon nos ta buska spònser pa paga premio, trofeo, trahadó ku eseinan ta loke ku anos ta buska. Pero loke ta e tènt, bo tin e tèntnan, bo mester paga pa e tèntnan. Nos no ta haña e tèntnan por nada for di gobièrnu. Ke men Bo tin ku paga tent, bo tin ku pone sonido, bo tin ku pone baño. Ultimo aña nos a pone e e huradonan ta sinta den halto. Tur e kos ta gasto ke men anos no lo por cover e. Esei ta e motibo ku gobierno ta parti e ta kubri gran parti di e. di e gasto, anto e ora nos tin ku bai unda ku nan ta sugerí ku ta mihó pa bai. Ku ku esei ta e kaso e aña aki ku nan a sugerí pa ban Carnaval Village. Si bo sa ku nos tin e problema ku e Plaza Betico y esun Entertainment Center tambe na Dakota tambe tin un problema ku ku e bario, ku e e habitantenan ke men. Korekto. Si, e e e lo di lo kual mi tin entendí basikamente e e problema ta sintá na aktividatnan ku tuma lugar, parkeo ku ta blokeá, lokual ku ta nan porta di kurá kisas. Bo tin hopi ku ta complain sowieso di e zonido, e decibel ta mucho alto. Dus inderdaad, e ta bira eigenlijk un un problematica atrobe ku lo ripiti den den e kaso ki dos dia di I festival. mirando ku bo tin berdad e festival, hende ta bisa, e ta un anochi. No, e no ta un anochi, pasobra ku bo tin infantil ku hubenil. Ta depende kuantu inschrijving nan haña, nan ta bai un anochi of dos anochi. Bo tin e adulto ku ta riba un anochi. Bo tin e Soundcheck, e dia nei. Ke men bo tin soundcheck durante dia di tanto infantil ku hubenil, adulto, bo tin soundcheck. Bo tin e dia dieshete, e anochi kultural, tambe e e anochi promé tin soundcheck. Ke men bèrdat e ta bira por lo ménos bo por bisa un sinku dia di e desòrdu, e molèster pa e bisiñanan ei banda. Ta kona ku sa bo no ta bo no ta pensa. I ainda sin konta e dia diesocho ku tin e marcha. Tambe e ta bira bo bisa un seis, bo bisa un siman largo ku tin un molester pa e bisiñanan. Anto esei ta e voorstel ku gobierno tabata tin dikon nos ta bai e ora Carnaval Village. Korekto. Esei tabata e e kambio ku tin. Pero ku nos a komprondé for di gobierno e ta bai bira un siman di aktividat dediká na Aruba. Ke men Un siman na Carnaval Village. Mesun kos ku e tentnan, ma wak pregunta si e ta bai, nan ta bai kobra. No, e ta bai ta kompletamente gratis. Un siman di aktividat. Ke men anos ta kuminsá ku e festivalnan einan. Infantil ta dia seis, adulto ta shete. Anto djeinan tambe e ta sigui e siguiente aktividatnan ful. I e anochi kultural ku nos ta kustumbrá kuné ku dia dieshete tambe ta bai ta na. Carnival na Village. Carnival Village. Tremendo. Completamente. Full Tremendo. un siman cu actividadnan cultural y e feria cultural tambe tur cos ta bay ta na Carnival Village. A mi ta ele personalmente un bon idea. Na final di dia nos ta keda un solo isla. Y hopi hende sa tambe. A mi, mi no ta un persona cu ta follow locual cu ta bira tradicion. No cu mi no ta follow, mi ta respete sigur sigur. Pero mi ta un hende cu ta hopi open pa cambio. Dus ora cu tin cambio y ora cu bo scucha tambe e motibonan cu tin cambio, bo mente ta habri un tiki bisa, ey, pasobra kico ban duna un chance. Ban duna un chance, nos a logra di yena Carnival Village varios biaha durante henter carnaval. Tambe ta un strategia cu nan a bin cu nel, mirando cu, ya, bo no tin dolor di cabes en todo caso. Ambiente ta sinta na un solo lugar y E ta mustra ke esei ta bai bira tambe lokual ku ta selebrashon di Himno di Bandera. Na final di dia, Aruba ta chikitu ruman, Aruba ta hopi chikitu. Osea, Ta un solo Aruba e ta. P'esei mi ta, mi ta bisa, mi ta yega, mi ta bisa bo ku mi a mira tur komentario riba Facebook awe, no? Mi a haña hopi yamada, mi a haña hopi WhatsApp, hopi, tur kos mi a haña. Komo un bon rubiano, E ta duel mi masha, masha hopi mes pa mira kon den un rat i ora nos rubianonan ku ta biba na un lugá asina chikito ku bo bisa nos tin nos ta privilegiá aki na Aruba pasobra nos tin nos mesun plaka, nos kultura, nos bandera, nos himno, nos tin derecho di ekspreshon. Kon un rat i ora kon mi a wak Nos rubiano ta kaba ku rubiano i esei no mester ta asina. Bo bisa, kada hende tin nan pensamentu i nan opinion. Mi tambe tin mi pensamentu, mi opinion. Ami ta un tipo di hende, mi pensamentu, mi opinion, mi ta tene pa mi. Pero bo tin hende ku tin nan nan pensamentu, nan opinion, nan ke ekspres'é. Awor e ta keda na kada ken pa siña wak i respetá kada ken nan pensamentu i opinion. I no tin mester pa nos a Caba cu otro asina. E ta hopi jammer, hopi jammer mes. Correcto. Como un bon rubiano. Correcto. Ami e co a duel mi masha hopi mes awe mirando e tur e bai e bin, e bai e bin. Nos ta bai awor aki asina. Si e ta algo cu por ta nos a wak cu e no a, e no a logra. E no a resultá, e no a wòrdu gustá, e e lugá no ta adekuado. Wak, e ta un eksperensia ku nos ta gana, anto e ora nos ta sigui, oke, otro aña nos ta ban wak, ban wak unda otro nos por bai. Korekto. Esei tambe ta ta ègt un bon idea, no? Dus enkele ke ta e e ta un tipo di manera un trial and error tambe. Atrobe nos ta bai na Dande, ya ke ta bo mes persona tambe ta esan ku ta organisá e parti adulto. A wak cambio, a wak cambio di fecha, a wak cambio di localidad, by the way, cambio di cual hopi hende gusta tambe. Dus, I mean, laga nos duna chance esaki tambe wak kico e cambio kinan lo, lo por trece. Awor cu nos ta tene cu ta full un siman di celebracion cultural, kere mi, kere mi e ambiente cu tin den Carnival Village ta sin igual. Nos a bibe carnaval caba. E berdad nos ta yama e Carnival Village, pero su nomber ta Carnival and Entertainment Village. Dus, si e nomber carnaval ta stroba bo, Bo sa lubida un rato e ta keda un entertainment village, e ta keda un struktura bunita di kual a yega e ora pa hasi uso di dje. I e importante ta ku e ta un selebrashon di diesocho mart, e ta un selebrashon di Aruba kompleto. Korekto, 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 korekto. E e bisa si nos ta hib'é e festival a pasa tur kaminda. Nos a kuminsá, pa mi bisa bo, nos a kuminsá na Santa Cruz na Club di Trappers, nos a sigui pa, nos a bai Club Caiquetio, nos a bai Tanki Leendert, nos a bai Linian Park, nos a bai Plaza Betico, nos a bai Entertainment Center, nos a bai esun na Piedra Plata ei. Korekto, Britaniaveld. Aha, yes. Tambe nos ta bai einan, ke mene awor aki nan nos ta gana un otro experiencia, nos ta bayendo Carnival Village. Duna chance. Ku, bo, bo sa, e lugar ta, e lugar no ta malo, e lugar ta bunita, e lugar ta completo, ta loke ku um, nos tin ku duna e, nos tin ku duna e, e, e localidad un chance pa nos por wak si e ta algo bon, si e no ta bon, ok, nos ta tuma nos, nos ta, nos ta tuma e responsabilidad, nos ta bisa, ok, bo sa, nos ta bai purba un next location, pero e no ta malo pa nos purba. Korekto. Jessica, awor kinan ku bo splika Aruba kompleto, lokual ta kambionan ku a bini, mi ta laga e spasio pa bo invitá Aruba kompleto souiso pa nan por pa inskribí nos kantantenan souiso pa nan por partisipá na e bunita festival akinan. Pero tambe Riba dje invitá nan pa nan keda pendiente pa e fecha di dia shete di mart ku ta Festival Adulto en todo kaso. Tal bai. Sí, mi kier a invitá tur persona, kantante, kompositor, areglista, ku pa nan schrijf in. E inskripshon ta, e e link ta habrí, e inschrijving ta habrí, nan por inskribí desde ayera te ku dia un di mart. Nan por schrijf in pa e dos kategorianan pa himno i bandera. Nos tin ku kòrda ku ta kanshonnan dediká na nos Aruba. Tur loke ku bo tin pensá ku bo por dediká na Aruba, esaki ta bo chèns pa bo kant'é. Anto si tin pregunta nan por tuma kontakto ku nos. Nos telefon ta shete tres tres shete seis shete nuebe i e link nan por whatsapp mi tambe. Mi por fasilitá nan ku e link òf si no nan ta subi riba nos Facebook page tambe nan ta haña e link. Kier gradisí tur persona. Nos ta bezig ku nos sponsornan. Si tin sponsornan ku ta interesá ainda pa dumí na e festival, nan por tuma kontakto ku nos tambe. Nos ta hopi agradesido. E aña aki ta e di bintinuebe festival dediká na Aruba, festival di kompositor. Ta e premio di mas grandi ta e kompositor i dediká na Aruba. Mirando den bintinuebe aña ku e festival ta tumando lugar, nos ta segun mi riba mil kantika dediká na Aruba. Tremendo, tremendo, tremendo Jessica, tremendo. Esei ta dia shete di mart na Carnival and Entertainment Village. Danki pa join nos Jessica, all the best. Kalke novedad ku tin nos lo drenta bek ku mas y lokual ta informashon pa ku esaki. Ken tur ta bai, lista di participante, tur esei ta next siguramente den e dia aki. Danki Brian. Nou, de semper Jessica. Eso. Yo na seita.